TNMA Union Dimapur laga 49 General Session October 31st te CPO Hall Chumukedima te businessman Nibu Naga ke as guest of honor feature kuri kena loishe. Session loa homoi Nibu para youth khan ke government job ekla te rely nokuri kena business te notun opportunities aro overseas employment seek kuribole encourage kurishe. Productive economy lagi thaka opor emphasize kura homoi Naga para skill development and agriculture te investment nimite matishe aro successful business te honesty ekta basis ase koi kena share kurishe. Viko Sai Neikha para tai laga presidential address te Naga manu bitor unity decline hua opor highlight kurishe aro harai ja values ke reclaim kuribole opor importance stress kurishe. Tai para Tenyimi community ke Naga manu majote as a catalyst act kuribole urge kurishe. Session te alag alag unit presidents aro office bearers para contribution recognize kuri kena tai khan ke certificates of appreciation present kurishe. 2024 to 2025 term nimite office bearers laga notun team itu session te induct kurishe koi ase. T Rio ke as president aro Anilo ke as general secretary chunishe koi ase. Alag ki position te Kenilo Rengma, M John Mao, Likhedu Khero as vice president, itu logot Razolio Mario as finance secretary aro K Sani Mao ke as cultural secretary chunishe koi ase. Program tu Longbe Zeliang para gratitude express kuri kena conclude kurishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.